Rwy'n hoffi chwarae pel-droed ac rwy'n hoffi cefnogi dîm Abertawe a Man United. Fy hoff player pel-droed ydy Wayne Rooney. Flwyddyn yn ôl ges i cyfle i fod yn fasgot i Abertawe yn erbyn Man United. Pan o fi mewn trwyddo'r tunnel gyda y tîm, o'n i'n mynd mas gyda captain Ashley Williams. A oedd y tîm Manceinion yn cerdded tu ôl i fi. A ges i sioc taw Wayne Rooney yde, a dde reit wrth ymyl fi. Mae Wayne Rooney wedi bod yn arwyr fi ers o'n i'n fach, a o'n i methu credu taw fe oedd e. Ath y fideo wedyn yn viral, achos ges i fel sioc, a nath y camera fel dalo fe, a oedd ffrindiau fi ffili credu e. Ges i galwad ffôn wrth America yn gofyn os o'n i moyn mynd lan i Carrington i cwrdd â Wayne Rooney, a i gyfweld â fe. Hanner awr gyda ni, eithon ni cymryd penalty erbyn i'n gilydd, a wedyn ni'n cael tour training ground. Wedi rhoi crys i fi, a hwnna'r llun o fi yn fasgot, a hwnna'r llun o fi'n cwrdd â fe. Roedd yn brofiad byth gofiadwy ac fi dal methu credu o fi wedi cwrdd â tîm Abertawe, tîm Man United a wrth gwrs Wayne Rooney.